Alors que le hip-hop commémore 5 décennies de culture, de musique, d'histoire, l'Académie des enregistrements Grammy s'apprête à célébrer cet anniversaire par un concert spécial de 2 heures. Je veux dire que c'était un sentiment incroyable parce que, vous savez, beaucoup de ces gens sont des amis de longue date. Et pour d'autres, j'écoute leur musique depuis des années. Vous voyez ce que je veux dire? Alors, être sur scène avec tout le monde, c'était un peu comme les 75 meilleurs joueurs de la NBA. C'est comme une fraternité ou une sororité, un club de personnes qui ont toutes des expériences similaires. L'hommage au cinquantenaire du hip-hop réunira sur scène des dizaines de légendes du rap, dont Queen Latifah, Will Smith, Chuck D, LL Cool J et bien d'autres. Vous savez, faire cette tournée était incroyable. Travailler avec tous ces artistes sur la tournée, Queen Latifah, tant d'autres. Et puis le fait de le faire vivre sur la scène pour ce Grammy, je pense que les fans vont se régaler. Je pense que c'était une grande soirée. Et quand je regarde la retransmission maintenant qu'elle a été montée et que je la revois, je veux dire que c'est excitant et que cela se traduit à l'écran de la même manière que dans la salle. Cela fait du bien. Le concert a été enregistré il y a plusieurs semaines en Californie, occasion pour la Recording Academy de se pencher sur ses relations tendues avec le hip-hop. Vous savez, très franchement, le hip-hop n'a pas été content de la façon dont les artistes ont été traités par les Grammy. Cela dit, je pense que Harvey apporte un leadership totalement différent. Je veux dire, quand nous sommes allés le voir, moi, Jesse Collins et autres, quand nous avons parlé à Harvey, il était tout à fait d'accord pour célébrer le hip-hop. Et si vous regardez ce spectacle, il n'y a pas que les LL Cool J et les Queen Latifah. Tout cela, quel que soit le niveau le plus élevé, il s'agit d'artistes de tous les calibres et de tous les horizons. Et c'est important, je pense qu'il ne faut pas laisser son passé prendre son avenir en otage. You can't let your past hold your future hostage.